خىتاي ھۆكۈمىتى ئۆزى سەۋەبچى. ئۆزىنىڭ دىكتاتور سىياسىتى سەۋەبچى. مەن قانداق سەۋەبچى بولىمەن؟ بىر خەلق ئۆزىنىڭ ئەركىنلىكى ئۈچۈن نامايىشقا چىقسا، ئۇنى رابىيە قادىر سەۋەبچى دېگەن نېمە دېگەن گەپ؟ بىر خەلق بىر ئەركىنلىك ئۈچۈن نامايىشقا چىقسا، ئۇ ئادەمنىڭ چىققان نامايىشىنى رابىيە قادىر سەۋەبچى دېسە، ئۇ قانداق گەپ بولىدۇ؟ بىز ھازىر گېرمانىيەدە، نورۋېگىيەدە، ئاۋسترالىيەدە، ياپونىيەدە، ئەنگلىيەدە، ئامېرىكىدا، دۇنيانىڭ ھەممە يېرىدە نامايىشقا چىقىۋاتىمىز. بۇنى ھېچكىم دىكتاتور بىلەن باستۇرغىنى يوق. ئۈرۈمچىدە خەلق، ئاشۇ گۇاڭدۇڭدا بىزنىڭ خەلقىمىزنى 10 مىڭ گۇاڭدۇڭلۇق 10 مىڭ خىتاي 800 ئادەمنى ئۇرۇپ ئۆلتۈرگەنلىكى ئۈچۈن، ئۇنىڭ خىتاي ھۆكۈمىتى جاۋاب قىلمىغانلىقى ئۈچۈن خەلق نامايىشقا چىقتى. خەلقنىڭ ئازاب ئوقۇبەتلىرى، خەلقنىڭ ئۈستىدىكى بېسىم مىشەگە يېتىپ، خەلقنىڭ چىداش تاقىتى قالمىدى. ئەمدى ئۇيغۇر خەلقىنىڭ قىزلىرىنى دەپسەندە قىلدى. ئادەملەرنى ئۆلتۈرۈپ تاشلىدى. تىلىنى سۆزلىگىلى قويمىدى. ئۆزىنىڭ ئەركىنلىكى ئۈچۈن گەپ قىلغان ھەر قانداق ئادەم تۈرمىگە تاشلىنىدۇ، يا ئۆلۈم جازاسى ھۆكۈم قىلىنىدۇ، يا مۇددەتسىز، يا مۇددەتلىك قاماق جازاسى ھۆكۈم. ئۇرۇش تالاشنى خىتاي ھۆكۈمىتى ئۇيغۇر خەلقىنىڭ ئۈچ قۇر، يەتتە قۇر ئەسكەر تۇرسا، رەسىم تۇرىدۇ، ئەنە ۋېبسايتتا كۆرۈڭلار. 10 مىڭ ئەسكەرنى تاشلىسا، 10 مىڭ ئەسكەرنىڭ قولىدا قورال تۇرسا، ئۇيغۇرلارنىڭ قولىدا بىر ياغاچنىڭ سۇنۇقى بولمىسا، ئاياللار كىچىك بالىسىنى كۆتۈرۈۋاپتۇ، مۇنداق بالىلارنى يۆتىلىۋاپتۇ. ئۇ يەردە قانداقمۇ ئۇيغۇرلار باشقىلارنى ئۇرالىسۇن؟ دېمەك، خىتاي ھۆكۈمىتى كېلىپ ئۇيغۇرلارنى ئۇرغان، ئۆزىنىڭ ئەنچۈەنتىڭنىڭ ئادەملىرىنى ئەكېلىپ ئىشىكلەرنى چاقتۇرغان، ئاندىن كېيىن ئاپىرىپ ئۇنىڭ مىشەلىرىنى تېڭىپ، پروپاگاندا قىلدۇرۇپ، ئۇيغۇر خەلقىنىڭ ئۆلگەنلەرنى، ئۆلتۈرۈلگەنلەرنى، ئۇرۇلغانلارنى تەشۋىق قىلماي، ئۆزىنىڭكىنى تەشۋىق قىلىپ، ئۇيغۇر خەلقىنىڭ باستۇرۇشنىڭ ئاساسى قىلىپ ئالغان. مەن بىر خەلقىمگە بىر نېمە قىلىسىز دەپ بىر. ئايەردىكىلەر چىقىۋاتقاندا مۇشۇ ئەقىدەمنى چاقىر. ۋاي، بۇ مېنىڭ گېپىمنى تەرجىمە قىلالايتتىم. ياردەمگە چاقىرىش ئۈچۈن بىز ئۇيغۇر خەلقى قان يىغلاپ تۇرۇپ نامايىشقا چىقتۇق. I didn't want to translate in the first place because I will be in tears. But she's saying يىغلىماي سۆزلەڭ، بالام. ماڭا نېمە ئىچىمنى پۇشۇردۇڭ؟ This is a cry. This is a plea for those, all of you that came here to support us. We want to ask for your help. We want to be the voices of Uyghurs that are dying in Urumqi, in Xinjiang. We want to be their voices. We want to get their point across. We want to get their message across to you. And thanks for being here today and supporting us. بىزنىڭ خەلقىمىز يالغان نەرسىنى ياساپ چىقىپ تەشۋىقات قىلالمايدۇ. بىزنىڭ خەلقىمىزنىڭ ئۆلۈۋاتقىنىنى ھېچكىم ئۇقالمايدۇ. Done in Guangdong for the people, what they have done in Guangdong, but became very popular for them. That kind of action, 400 people, 400 people died and 400 people killed. They need my name. مەن راست، پۈتۈن دۇنيادىكى دېموكراتىيە دۆلەت. بىزنىڭ گۇناھىمىز نېمە؟ پەقەت 49 Chinese occupation anymore. Yes, Chinese occupied our country in 1949. So we can separate. Why doesn't the international community say something about this injustice? قەشقەر، خوتەن، ئۈرۈمچى. In order to eliminate separatists with its iron fist, has encouraged Chinese to Ben şunu demek istiyorum. Evet. Bu Çinlerin bu bizi, yani 600 Uygur'u orada sopa ile, 134'ünü yaradan, 12, bazıları 15 diyor, Uygurları öldürmesi bir tesadüf değil. Çünkü Reis Cumhurumuz Abdullah Gül Bey, efendim, ayın 25'inde, geçen ayın 25'inde Ürümçi'de idi. Aynı gün Guangdong'da o Uygurları sopayla sopalayıp öldürüp çiğnedi. Bundan daha önce Milliyetçi Hakim Parti'nin başkanı Kaşgar'ı ziyaret ettiği zaman o günün ertesi 2500 Kur'an-ı Kerim'i yaktılar. Ateşe verdiler bu eski kitap, bu tarihi şeyler. Demek ki bu tesadüfi bir şey değil. Bunlar şunu göstermek istiyor dünyaya: biz güçlüyüz, kuvvetimiz var. Seni kollayan Türkiye bize ne yapabilir? Biz istediğimizi yaparız demek oluyor. Bizim kanaatimiz bu. Şimdi kardeşim, ben çok konuşsam ağlayacağım. Şimdi size söyleyeceğim. Türk dünyasının kalesi Türkiye hayat boyunca var olsun. Biz Türkler hiçbir zaman Çin'in dediği gibi asimilasyon olup gitmeyeceğiz. Çünkü dışarıda Doğu Türkistan'da hariç Doğu Türkistan, biz 30 milyon Türk var diye biliyoruz. Dışarıda Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycanlarda olsun, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun. 3 milyona yakın Uygur var, Uygur Türkleri var. Onları özbeöz Uygur Türk de biliyor. Bunu bildirmek istiyorum. Shame on China! Terrorist China! Terrorist China! We want freedom! China out Eastern Turkestan! China out Eastern Turkestan! China! Shame on China! Terrorist China! Shame on China! Freedom Uyghurs! Freedom Tibetans! Freedom Tibetans! Shame on China! Fascist China! Fascist China! Killing Uyghurs! Stop killing Uyghurs! Stop killing innocents! Stop killing innocents! Long live Uyghur! Long live Uyghur! Freedom for East Turkestan! Freedom for East Turkestan! Freedom for East Turkestan! Shame on China! Justice for Uyghurs! Justice for Uyghurs! Justice for Uyghurs! Lies, people die! China lies, people die! China lies, people die! China lies, Uyghurs die! China lies, Uyghurs! Long live Uyghurs! Long live Uyghurs! Long live Uyghurs! Long live Uyghurs! Stop lying, China! Stop lying, China! China, stop lying!